Выль тыросэ кортчог мертчиз, та пасьта кеськиз рейкамере. Пришлось куштыны. Дмитрий Фёдоровлэн автобус питранэз ӵукна Кыква гуртысь пиналъёсты Мукшы школае вайыкуз нош ик пасяськиз. Питранъёс уг чидало таӵе сюресъёсты, шуэ водитель. Ӝыт пиналъёсты берен гуртазы нуоно, со дырлы ваньзэ лэсьтыса вуттоно. А одӥг раз гинэ мон кӧня вошъяй, сизьым штука. Сыӵе сюресъёс вылын. Сюрес вылын одӥг пол чигылӥз. Кыкетӥзэ тани косалкыса бертӥ автобусэн, рессораторе чикса. Шаркан-Эгра сюрес элькун трасса лыдъяське. Кылем арын вить иськемзэ выльдӥзы. Мукшы гуртысь Кыквае мынон люкетсэ берлозэ 80-тӥ аръёсы тупатъязы. Соку со бадӟым машинаослы чакламын ӧй вал. Нош бӧрысь мувӧй поттӥсьёс вуизы. Валамон, сюрес бадӟым техникаез ӧз чида, сӧриськиз. Гурт калык бадӟым сюлмаськонъёсын кылиз. Скорой помощез чортӥськомы ке, милям скорой помощьмы ветлэ Шарканский сюрестӥ. Пырак котырткыса, 5 километра кӧня татын, уг тодӥськы но, пырак татӥ лыктэмзы уг лу но, отӥ котырткыса пырак лыктэ. А инсультэн нуизы адямиез. Скорой помощь солы, ну, кулэ скорой. Со чаль вуыны кулэ, чаль лыктыны кулэ, но асьмелэн сюресъёсмы сыӵеесь, что скорой помощь не скорой луэ. Гуртамы кык магазин, и Ижевскысь нянь вайылыны кутскизы, ну, отын ассортиментэз но бадӟым вал. Сэре тӥни Кионгопысь Кыквае сюрес урод шуса, соос отказаться кариськизы, али бен вайыло Шарканский районысь вортчи но. Сюресэз лэсьтон пумысен кылем арын Кыкваын улӥсьёс гожтэтэн вазиськизы прокуратурае. Со сяна, котькуд ар гурт кивалтӥсьёс та ужпумез ӝуто ёрос сессиын. Туннэ нуналлы сыкачо ивор вуиз, что 0,5 километра участокез лэсьтозы Мукшы дорын, и одӥгез участок, одӥгез, мукетыз луоз примерно Кесвай гурт пала. Но татчы потыны, не знаю, малпамзэс уг верало милемлы, лэсьтозы-а тани та участокез, уж-а. Но туннэ нуналлы мон уг тодӥськы, что тани та лэсьтӥськоз шуса, та участокез именно кык вие мынӥсез. Но татын ведь школьный автобус ветлэ, участокез секыт. Мукшы-Кыква сюресэз лэсьтон пумысен ми вазиським элькунысь транспортъя но сюрес возёсъя министерствое. Таӵе валэктон вуиз: коньдон тырмымтэен туэ та сюрес уз выльдӥськы, чакламын гопъёссэ пытсан ужъёс гинэ. Гуртоос оско, пӧсьтолэзёзь ужъёс быдэсмозы шуыса. Соку Кыкваын улӥсьёс гуртсылэсь 320 ар тырмонзэ пусйыны малпасько. Куноосмы азьын возьыт медаз луы вал, шуо. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.